Coj nej saib tus nyuj no na, tus no yog tus nyuj uas muab muag rau Nyiaj tus kwv na, tus no na. Nyuj tseem mas av xwb, nyuj 3 xyoo xwb tus no na. Nyuj 3 xyoo tab sis mas loj kawg kiag lawm. Nyuj ces yog nyuj las qha ces yog nyuj 8 lab lawm. Tes taw loj nteev, nyuj tsis tshua siab heev tab sis nyuj tes taw loj loj lawm tus nyuj no. Rau tes rau taw loj nteev los. Hauv pliaj, hauv pliaj ces nyob kiag lub saum nkib kub na. Ho yim xwb qwb, yim xwb qwb ces nyob kiag tom tais no, tus nyuj no muaj ob lub yim xwb qwb na, ob lub nyob kiag rau ob sab no, nyob kiag tom tais. Yim pob ntseg no, pob ntseg muaj tib si. Tus nyuj no ces yim qhov muag ces zoo tiag tiag tus nyuj na. Yim qhov muag ntawm pob muag no ces zoo tiag tiag lawm yim na. Yim ob muaj tag nrho ob sab. Sib thab luaj li. Yim dab qaum ib do, ib do rov qab ntsos, ib do kiag, ib do kiag qab ntsos. Tus nyuj no ces xam nqaj qaum zoo tiag tiag, pob tw zoo tiag tiag tiam sis mas nyuj tsis tshua muaj zaub lawm. Rau tes rau taw ces loj nteev no xwb na. Ntim tes ntim taw, rau tes rau taw los zoo npaum no. Ho mas hmoob taij kawg kiag tus no na. Ces yog lub caij uas muaj muaj zaub ces xam nqaj qaum ces ua keej rees na tus no, ko tw me me qhuav qhuav no. Zoo na. Rau taw ces rau tes rau taw. Thaij tag tas ib teg nej saib. Zoo no na. Nyuj tseem mos mos ab xwb. Xam nqaj qaum zoo tiag tiag. Nyuam qhuav pib du no xwb xam nqaj qaum ces ua keej rees no xwb.